Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Saliwat may nga naman sa aton ng mga kaaksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon iyang adlaw Biyernes kita Abril 30 tuig 2021. Aksyon Hotline! Katapusan na kita nga adlaw sa ikaapat nga bulan. Buwas magatukis na naman. Saylo na naman kita sa panibag-ong pinanid sang kalendaryo ilabi na sa bulan sang Mayo. Aksyon Hotline! Daw kasan ulang no, nagsimana Santa, daw ginahunos lang ang tiempo, kag ti karon nga daw katapusan na sa bulan sang Abril. Aksyon Hotline! Abril 30, isa man importante nga petsa para sa akon pamilya, nagahiwat subong sang kaadlawan, ang amon haligi sang panimalay. Happy birthday sa akon sining nga amay, sa kay Rodolfo Nonoy Boy Tayhupon Senior. Aksyon Hotline! Ara man na si Junior mo siya na lang bahala da and the rest of the gangs. Ara na subong mga utol man ako nagparauli sila ng bahala sa imo na tingbon talang na dason na. Aksyon Hotline! Kapin pari kita subong sa tiempo sa pandemic, ti medyo halong-halong gid gamay, kabay pa maintindihan sa ako na may happy birthday. Halong ng permi, agud nga makalikaw sa anuman nga problema. Aksyon Hotline! Halin sa imo 7 ka mga lalaki nga kabataan. 7 brothers, why kita ka-experience kung paano mag-utod babae mo. Halin sa gagmay kita, why kita ka-experience kung paano ang feeling nga may utod nga babae. Aksyon Hotline! Ano madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Oy, subong Biyernes April 30, amo man ni ang natalana nga pagpatigayon sang pagbakuna sa kay Governor Eugenio Lacson and the rest of the provincial officials nga mangin kabahin sa sining patigayonon nga vaccination o pag-roll out sang vaccine para sa mga provincial officials. Aksyon Hotline! Kundi ang nagligad ito nga ginamuno nga magpakigbahin nga mapabakuna ang mayor sang Hinubaan nga na-interview tamang gani ni kag ti siling to sang mayor ni Mayor Istrao ti willing gid sa iya bangod nga magluwas nga senior citizen na siya. Ting importante makakuan may ara ka man depensa sa kaugalingon mo kag magaserbi man nga encouragement sa publiko kapin pagid sa mga residente niya dira sa Hinubaan nga magpabakuna sa ulihi kung may available na nga vaccine. Aksyon Hotline! Kaya ang balita today, ang mayor sang Kabankalan maintraman. Mayor sa La Castillana, although ti iban sinisaila o mayor sang La Castillana, si Mayor Maymay, hindi pa man iya, hindi pa man iya senior citizen. Pero posible nga tugutan na lang ni sila nga magpartisipar. Ako kung ako maglantaw, okay gini
nga magpabakuna ang mga provincial, city, and municipal officials. Kabalo ka ang tao, tub-tub subong bisan na mo pang eksplikar. May ara gidagihapon nga naga-question kag hindi kumbinsido kung ano nga vaccine ang ila ipabakunas kaugalingon nila. Action Hotline. Kayang ginaistoryahan taniya kabuhi sang tawo mo. Way tagi na pangayo sa uli kung may mga risgo kag problema nga magtuhaw. Hindi mo yan ma-discount, no? Hindi mo yan pwede nga baliwalaon nga ang ginaistoryahan tani kabuhi ini sang tawo kag pamilya mo kaugalingon mo. Action Hotline. Kaya mo na nga hindi mo yung basol ang tao kung magpili kag gusto niya makasigurado gid. Tiyang pagpabakuna sa pila ka mga local officials dako ina nga bulig nga mga ganyat sa publiko nga magpabakuna sa uli ina kon may ara na sang available nga vaccine. Action Hotline. Syudad sang Bacolod kag Negros katulad sang ginpanayag sang National IATF daway na ginman sang nagreklamo. In fact, daway na ginman sang plano nga mag-appeal pa sa ginpapanaong nga mando sang National IATF nga ang Negros kag Bacolod magapaidalom sa gihapon sa ginatawag nga Modified General Community Quarantine, MGCQ. Ti until May 31, ang Bacolod kag Negros under kita gihapon sa MGCQ. Action Hotline. Actually, ang MGCQ ni amo na ni siya ang daw katulad sang new normal implementation eh. Although stricto pa dutay, like for example in the case of Bacolod, kay ti may mga ginapapanaog si Mayor Bing nga mga executive order nga nagapa-istrikto o nagapatuman sa pila ka maistrikto nga mga pulisiya. No, nga kung lang tawon mo ti it was not included under sa MGCQ. Action Hotline. Di ko mo nga another iniya nga ginmando nga executive order sang alkalde. Amo nang ginapatuman, no? Explicar ko lang nakarundugang kag tinguan ta nga malabot ang city administrator sa Bacolod. Agod nga plastar ta siya dugang ni kon may ara ginman sing signifikante bla, no? Nga magin bag-o dira under sa sining gipapanaog nga executive order na naman ni Mayor Bing Lunadia. Action Hotline. Ari Pagido, i-check man naton kay kundi 106 kahapon no ang cases diri sa Bacolod. Ang sahanay sa Bacolod City Police Office, ang BCPO ay purtiman kadamo sang mga nagpositibo sa ginpatigayon nga swab test, no? Ang swab test importante ini kag nagligad ang desisyon kanisang city nga magkandak sang ginatawag nga surveillance testing, no? Surveillance testing. Ang sahanay sa kapulisan, tisiling kombot sa BCPO, daway man nagproblema ang BCPO subong personnel, kay kon mag-positive kag may contact kag i-quarantine, ang pila ka mga miyembro sa pulis, siyempre hindi sila kagwae to respond in any incident. Action Hotline. Kaya mo lang gusto tayo baluon kung bala kay maminjapi karon kung bala why sila nagaproblema in terms sa kadamuon sa pulis nga nagatrabaho because of this new cases. Action Hotline. Ang iban pa karon ina dugangan ta but for the meantime diri kita anay Online sa hotline. Online sa hotline. joining us this morning is the city administrator at the same time amuman ang executive director sang Bacolod City Emergency Operations Center. Joining us this morning is Ma'am M. Ang. Ma'am, how are you? Good morning. Ngayong aga, Action R, ngayong aga sa tanan nitong kalawati. Salamat Morning. sa time. Duwa ma'am ang concern ko sa imong gintahugan tagig ka today. Number one, nakita naton kahapon ti ang Bacolod City may 106 cases na according sa DOH ginpaw nga record. Number two, maki-update ko tani sa mga surveillance testing agin patigayon ta. And number three, amo ini ang executive order ni Mayor extending MGCQ until May 31. Now, depende sa imo kung din ang prefer mo nga unahon nga i-explicar, Ma'am M. Well,
Well, siguro, I think ang latest would be ang ating community quarantine classification, which remains modified general community quarantine, no? So Okay. MGCQ kita gyapon for the whole month of May. Well, although MGCQ kita, Ah. considering masyado kataas ang atong cases, as a matter of fact, for the entire pandemic sa kabilugan, bilog ng pandemic, Action Art, ang pinakataas ng number of cases were during the months of August and September. Okay, last year. Ang aton subong nga April, ang number of cases na surpass na ang August. Uy. So, meaning, ang month of April, amo na ning second highest naton nga pinakataas na cases during this bilog nga pandemic. And Grabe. Mhm. and the reason for that nagpabilin kita sa MGCQ is, of course, ang rason sa presidente is hindi kita gusto nga maapektuhan ang aton mga pumuluyo na hindi makakadto sa obra or mapundo naman ang negosyo. Kinanglan sa mga tao na may pangitanan sila, hindi pwede malimit ang movement ng mga tao. Although, dahil sa Bacolod, although MGCQ kita, ang ginhimo ni Mayor Bain, under sa iyang executive order, Okay. may mga limitations kita ginlimit. For example, ang mga capacity sa certain establishments, kaga at the same time, ginalimit ang mass gathering, which supposedly under MGCQ, kung tanawon mo ang classification sa MGCQ, allowed na nga mga activities matungod nga kataas guys ang atong cases. Okay. Mayara po dito ang restriction. So, ang bisan under MGCQ kita, ang behavior naton dapat, ang mindset, dapat daw aral kita sa ECQ or MECQ. I Kasi see. nga nag-aandam kita sa gina-implement, gina-impose, gina-sunod din naton ang minimum health standards. Aha. But with this record, no, nga gin-mention mo man nga na-surpass pa ang record last year nga ara sa August and September na nga kusubong April pa lang, this would mean nga may ara na sang inibala makonsider naton nga second wave ang nagigo sa Bacolod, Ma'am M? Well, it is the second wave na din. Kaya nagnaog na siya mo, nakatilaw na kita nga medyo nag-amat-amat na flatten gitani ang curve, no? Kung tanawin Okay. mo sa graph pala, sa graph ng cases, for example, sa March, no, the first half of March, flat na ang curve eh. Zero kita, 1, 0, damo pila kadlaw, itong nga 0 cases kita, gulpi lang nagsaka ang ato ng mga cases middle of March. Okay. And from then on, nagsige na siya saka. So, this is the second wave sa aton as far as COVID-19 is concerned. And ang consolation talang abi Action Art, if any man, no, is that out of the cases na doon subong, as of yesterday pa lang, ang aton nga kabilugan nga cases sa for the month of April, nagdalaga na siya mga 1,000, almost 1,400 cases na. Okay. Ang August na last year was only 1,288. So, kung patawon mo din, ang curve. Yes, ma'am. Alas 8:16 Action Radio Philippine Standard Time. Siling ni City Administrator kag Executive Director sang EOC Ma'am M ang second wave na ini for Bacolod ang cases. No, take note ha. Ang last year nga record, ang amo ni nga kataason no sang cases. Ara niya sa bulan sang August and September, no? Pero subong April kita pero na-surpass yun ako.
Ma'am, sorry ginautod ang linya naton. You were saying kainang ngati amo na ni ang second wave and then ano tong kaina ma'am nautod kita eh. Sorry. Nautod ang ako ng linya. Yes, ma'am. So, Action Art, sa nasiling ko nakagina, ang ato niya cases for the month of April, halos nilabot na 1,400, no? Mga 1,386 na kita for the month of April. Okay. Kumparar mo sa 1,244 lang sa August, so nasurpass na natin ang August, which was the highest, second highest cases natin sa pandemic ini. No, ang pinakataas sa September, yapon, pwede ka na paglabuton kay sobra na 2,000 ang Sus. kaso natin in just 1 month. Aha. So, but ang consolation talang diri is that out of 1,386 cases for the month of April, alos 88% na asymptomatic or mild lang, very mild ang mga symptoms. So, Okay. do pero lang ginatrangkaso, no, do pero lang nga may ara ka lang ginaubo ka lang. Aha. Pag nag-resolve na lang after a few days, wala masyado sang symptoms na moderate or severe. So, Okay. wala nang ato na consolation there. At the same time, ang aton readiness kumpara sa last year, sa August, na medyo amo gito ang time nga nangayo na to ayuda si Mayor Bing sa national government. Kaya tungod nga at that time wala kita sang logistically hindi kita preparado. Yes. Wala kita Aha. mga isolation centers, hindi pa handa ang atong mga isolation centers. Wala asubong kumpleto kag preparado kita. Ang isolation centers are in place. Aha. Atong mga hospitals, although nagpuno man sila, nilapot kita 75% ang ato niya utilization sa mga COVID rooms, COVID beds, mga hospitals. May ara kita midway facility na step up as well as step down facility nato. In short, kung nagahulat pa ang pasyente sa kwarto sa isa hospital or an emergency room, Okay. kung mild lang ang iya nga symptoms, pwede siya ay dalon sa midway facility natin sa Alihis. May doktor kita dito, may mga oxygen tanks kita dito, pwede siya anay madapatan sang nagakaigo nga mga interventions antes madalon sa hospital or by the time na mag-available na ang room, nadapatan na siya sang at least, no, hindi na maglala anay ang iya nga mga symptoms. Yes, ma'am. Ma'am, but So, because muna of these ginahimo cases, sa no, kag ginahimo naton nga effort, actually kita ko aggressive ang contact tracing, ang surveillance testing. Maka-expect kita nga within a bulan sang May or by next month, hopefully maus-us naman liwat ang cases naton. Action Art, nag-autodotor ni Action Art. Siling ko ma'am, anong target na siniman? Because nakita ko aggressive lang aton nga massive testing, ang surveillance testing, kag tanan ginahimo sang Bacolod Subong. Target ta by May nga mapanubo na ni ang kaso? Well, we are hoping with our expanded targeted testing, ang aton intensified contact tracing, Okay. ang aton nga pag-detect sa no home isolation policy, Aha. and strict facility isolation, hopefully nga makabulig ni contain, no? Pag at the same time, ang aton nga pag-contain sa mga close contact ng mga cases, hopefully this will makabulig yun nga makontain naton ang pagsaka, or spread kag ang transmission sang virus. Okay. So anyway, hulato na muna ng mga development. Sa bahin sa Bacolod City Police Office, ano man, do ay pa problema. Subong nga basi, kulangon sila sa personnel. I understand, do may mga additional nga nag-positive, ma'am? Oh, yes. Subong ang affected are stations 1, 4, 5, and 6. Of course, may epekto gina sa Action Art. For example, sa station 15, sa station 4, B15, station 1, 12, as of yesterday, ang mga apektado. So, dako na buhin sa aton puwersa sang
Bacolod City Police Office Mhm. nga kadako sa role sa aton PNP, sa aton BCPO, kini sa aton COVID response, no. Nagaserve sila sa implementation kag enforcement ng aton safety protocols kag minimum health standards kag workplace safety, plus at the same time dako man ang role nila sa contact tracing. Kalabanan sa nag-lead sa aton mga barangay clusters sa contact tracing aton miyembro sa Kapulisan. BCPO. So kadako gini nga labuhin para sa aton. Plus of course ang nagapatrolya pag sa mga areas. Correct. Kapin pasubong ang aton mga barangays, kadamo pa sa mga community pantries man ginabuligan man na sang aton Police, sa crowd control gabulig man ang aton nga PNP kag sa pag-maintain ng peace and order and maintenance of the health protocols sa mga areas kaini. So dako na nga bulig ang ginahatag sa aton nga kapulisan. And because apektado ang aton PNP workforce tungod sang they are also embattled with the COVID-19 right now. Muna ang isa pa gid naton ka challenge subong. So Okay. ang aton mga frontliners dapat they should be kept free from COVID. Muna nga ginauna tana sila sa vaccination ang mga inang mga frontliners naton nga may dako nga role Okay. sa ating pagkipagbato sang COVID-19. Aha. By the way, ambot ko nakalabot na ni sa inyo, ang party ba lang sa concern kada adlaw halos damo gid taos kumilek, perting linyahanay ti kabalo ka ang linat na nay balang problema sa gatherings mo sa pagtililipon. Ma'am, nakasugilanon na ang EOC or ang office mo sa taga Comelec kung paano i-address ini nga concern? Well, we are about to meet with them, no? Kaya mag-o mo lang nag-develop ng mga mag-o mo naman nga development. Kaga, ang kinanglanon tagilang na is, of course, hindi naman mapunggan ang mga tao nga parehistro sila because it is part ng atong democratic process kaga registration period pasubong. So kung makanto sila dira, ang aton na naimuon is again crowd control kag ang strict enforcement ng aton safety protocols, health protocols. Okay. So kinanglan coordinated lang kita sa Comelec and the EOC para nga mabuligan tani. Aha. Sige. Anyway, why pa ma'am schedule arrival sang mga vaccine no nga gamiton naton especially sa pag-roll out not only sa senior citizen kundi sa iban pag-inis sector. Hindi klaro imo sulod action art pero Siling ko ba mo ay pa-advisory from DOH kung bala may bagong delivery or vaccine nga manug-abot sa aton sa Bacolod? Yes. Subong nga adlaw action art subong nga adlaw ang aton ang expected kita ng abot nga another batch of vaccine. Today, subong nga adlaw. I see. Sige. Mga pila ni siya, ma'am, way numero? Ma'am M, way mabalan ano ko damo, ma'am, no? Ay, no, ito ng linya niya, alas 8:26 na. Anyway, kumo may ara pa ni bag-o na naman nga supply sa vaccine, ambot kon Sinovac ini o kon ang ginagamit balang vaccine para sa AstraZeneca, no? Inaway pa may baluan. I-check ta lang kay grabing record, no? Sa Bacolod na surpass na sang April ang last year. Nga partito ang peak bala, nga partigin ang pagdamo sang cases. Now, tiina siya, on the numbers, result na siya sang may pag-lax man mo, may jutay nga laxity, bala, no? May jutay nga laxity. Tiyan mo na ang problem. Anyway, ma'am, sorry ginaurtod liwat ang linya naton. Siling ko, ano ni siya nga vaccine na maabot buwas? Kag ano ni kadamo? We are expecting, not buwas, subong adlaw, sorry. Subong. May mabot kita 7,500 tanan. Sinovac inigyapon na action art. I see. So, ang target sa Nagyapon ang mga senior citizen. Senior citizens kag persons with comorbidities. Sige.
On that note, ma'am, ang imo na lang liwat, subo man ni, pero sulit-suliton na lang ning reminder sa public because of this padayon nga problem nga aton ginatubang diri sa Bacolod. Una sa tanan, thank you Action Art sa tiyempo subong nga aga nga ginhatag nimo sa akon para nga maka-reach out kita sa aton nga mga pumuluyo. Ang aton lang gid reminders is that subong katag-as gid kaayo sang cases ta diri sa Bacolod, ipaiway tagid ang mga gatherings, no, ini mga pagtipon-tipon pagkadto sa mga matawo nga lugar, ginaibitar tagid ina subong kag we strongly discourage. Ang aton suggestion is that kung wala kita sang necesidad nga magwa, ang pareho sina sang COMELEC registration, ini mga registration naton sa national ID nga ginutok kita to sa registration area, pwede man na mapaiway, pwede ta na ma-schedule, hulaton ninyo nga i-notify ka mo para nga hindi para ma-avoid naton ang crowding or ang pagginutok sa mga tao nga amo gina ang common cause sang transmission sang virus. Ang ikatwa ini mga gatherings, even if family gatherings ini, waay kakabalo kung ang imo nga tupad, ang ginaatubang mo is an asymptomatic carrier. Carrier siya sang virus pero wala siya sang sintomas, so hindi mo mabalaan kag unsuspecting ikaw. And because may tipon-tipon, may kaon-kaon. Kag kung may pagkaon, ginakakas naton ang aton mask kag face shield, dira man na ang isa ka common cause of transmission gid. Halos 90% sang aton mga cases suno sa reports ang aton nga contact tracing team Action Art. Ang mga cases naton may history gid. May history gid of gathering, no, ga-attend sa mga gatherings, nag-attend kasal, nag-attend sa birthday, nag-attend sa seminar nga may pamahaw. Ang kalabanan gid kag ang conclusion sa aton contact tracing is kung ma-avoid naton ang mga tipon-tipon, kag ma-avoid naton ang mga may mga gaserbi pagkaon nga damo tawo, dako ang tsansa nga mapaiway naton ang transmission sang COVID-19 virus. Yes, So anyway, halong gid Ma'am M kag Thank please, you. yes, keep Thank us you. posted kung may ara gyud man development. Thank you gid. You're welcome. Bye-bye. Action Hotline. May mabot kitang supply sang Sinovac vaccine no 7,500 para sa Bacolod City. Ang isa lang katalulupang doon nga kung hindi kita sini mag-cooperate, please, ako yung personally, kung ako yung mangkutonyo, mas mayong mag-cooperar tani. Because at the end of the day, kung may nagapasaway nga pilang nahot, kung may ara nga sektor nga wala nagasunod sa ginapatuman nga protokol, kag sige ang linat na nay festival, ang tudtuod sina nga senaryo, tanan kita diya apektado. Kay kung may ara sang ipapanao gani nga pag-upgrade or any development sa ginapatuman sang gobyerno lokal, ginatawag nga community quarantine status, hindi lang ni para sa sektor nga nagapasaway, kundi pati kita nga mga law-abiding citizen. Pati kita nga mga ordinaryo nga tao, apektado sina kag obligado nga magsunod. Action Hotline. Ti kabay pa magnubo na ni. Ambot, kumusta ang status subong sa BCPO? Bangod sa madamo na nga mga cases nga nagluluntad o kung na-record, because of the surveillance testing, may mga nagpositive pagidugang nga mga pulis. Tikon ina sila i-contact tracing mo, may tendency nga may mga upod sila nga direct contact nila. May mga pamilya mas silang himata nga nakadtuan because mobile niyang pulisya mo bisan di lang kakaladto as part of their operation, as part of their work. Ti siling ko ba si sa uliway na ta pulis ma-responder in case nga may mga ara insidente nga magluntad kay under quarantine sila karon. Tinano naman i-check na lang na no sa pamunuan sa Bacolod City Police Office or BCPO regarding sini nga update. No, ti kabay pa nga mga pulis naton sa tutud lang kapoy man nimo. Kapoy man sa ila trabaho ginauna pa ganing ko nga isa ang ila obligasyon sang sa ila
pamilya. Action Hotline. Amo na nga, ano man ang luyag naton matabo, tanan kita nga kung tani luyag nga makabalik na sa normal life naton sadto. Hindi lahog-lahog ang epekto nga gindulot sa COVID-19. Pero ini tanan hindi ta maangkon kon padayon nga may nagapasaway kag padayon nga nagataas ang kaso. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna.
Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination?
Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vacunation! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vacunation! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vacunation! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vacunation! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vacunation! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon.
Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumento, Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Ayos, dire kita sa mga mensaheng ginapadala ni Hostan by dugay-dugay kay ma-update ko sa province naman kay Hernani Doya. Niya, good morning, Action Art. Happy birthday to your beloved father. Salamat gina no, sa kay Tatay Rodolfo Nonoy Boy Tayhupon Sr. Birthday ni tatay ko. Senior citizen naman, pero ti pasik gihapon no, si tatay. Pakabuot nila tay. Aksyon Hotline. Ang iya pamilya ni Hernani Duya dira sa Victoria City sa St. Martin Subdivision. Nag-monitor sila. Salamat. Araman si Elizabeth Malakagamala. Sila nga happiest birthday to your beloved father. Okay, salamat gid ma'am. Sila nga my first cousin Violeta Margin Velasquez. Birthday naman ay dungan silang tatay ko. Si Sarah Jane Bigasa, listening from Silay, happy birthday lang kay Father Dear mo. Salamat. Giselle Sigunla, oy, good morning madam. Regards lang ko kay Toto Ismael, no, kay paring Maing, Maing agad dira. Aksyon Hotline. Si Kagawad Monico and Mrs. niya Mercy Prudente. Sang nanunga hinigaran. Morning Monitor si Monico. Hindi niya si Kagawad Monico kuno. Sige, salamat gina. Thank you gid sa mga nag-monitor dira sa area sang hinigaran nanunga, no? Kagawad Monico, may nga gada. Kag Mrs. niya si Mercy. Prudente ni siya, Prudente. Okay. Salamat gid sa pag-monitor niyo dira. Ang panamiyawalin kay Action Eden Abuso. No, kay Madam Ems. Aksyon Hotline. Kelly Jelly, siling kay Mr. B-Boy Villasor of CMO, sectoral, also sa family ko sa Barangay Pandanon, DSB. Good morning. Sa kay Style Antonio Kadayday, kapamati kami di Purok Fuentevilla, Barangay Alihis. Thank you man kay Rinaldo Poderoso. Ara man ka monitor, karon nga aga si paring Sindoy Ransi, no? Nining Mugar, bo Nining, kumusta na da? Ni kapamati kami di tamyaw lang na ko kay SPO3 Tata Milievo. Bao si Tata Milievo, SPO3. Tata Milievo siling ni Nining Mugar, ga monitor karon nga aga. Ning, thank you gida. Salamat sa padayon nga pagsuporta. Aksyon Hotline. Araban Joval Trinidad, sir, good morning. Cory Vidaha sa Kuwait, siling niya still watching bisan 3 a.m. na. Tulog na mama, kay basi kon maburaw kakaron. Basi may trabaho pa. Joval Trinidad, siling niya, we're monitoring, watching from Cabancalan City. Greetings include all your viewers, listeners, Action Radio Bacolod 684, your number one. Thank you, thank you. Kay Kelly Jelly, siling lihog man tamyaw sa ila ni Ma'am Vanessa M. Mayo, Sir Noel Amar, Sir Alex Monteza, Sir Milili Oligo, Sir Bia Jonathan, Sir Michael Jun Sison, and kay EFC President Dennis Richard Tibor Roma. Gamonitor ko sila sa program mo. Thank you so much. Kay Ma'am Jelly, or Kelly Jelly, siling Jenny and Jane, kag sa amigas ko Alma Oligon Sirela, Samar Aguilion, Michelle Montilla, and Melanie Rijon. Thank you gida. Lito dayap may agaman, Chris Keripol, Javier Tanatan. Nya pwede pa shout out lang. We are all invited to come soon to open the floating restaurant Cocoville Grills and Restaurant in Banga, Mayor San Enrique. Ay, may aramanda mo na. Nya may bunit-bunit tilapia. Bauti mayo na. Solid Action Radio sila kuno. Imbitahan niyo ang Action Radio bla para makalagaw da makapamunit si Action Doril. Mahilig ni siya sa pamunit eh.
may dala ni siya kaugalingon nga bunit, way labot sa bunit, may dala pa siya nga sibot, may dala pa nga suludlan sang hulik ya puli, hindi lang siya galing magbayad. Action Dors, mangayaw ka to ko, no? Mamunit ka, dalo mo kino to, dason maatublang kape nga nabliga ni kino, dalaan mo ko, wala. God. Kay amo na siyang itimplahon nyo to samtang ka pamunit. Ha? Samtang gahulat ka mo nga mga tukob. Ang iyo ka. Sige salamat kay sa invitation padala ka mo invitation di sa Action Radio kasi GM dan kapos mo lang siya. Ya. Hindi na maglisensiya kay mama. Ya makadton sa San Enrique pro. Pamunit man. Aris Ernesto ay paring Erne Pinida ho. Sige good morning listening from DC2 Aries, ay lain niya guro. Hindi ka siya paring Ernie Pinida ho, pero Ernesto Pinida man ngalan niya. Sige Arman Regalado, may nga-action at tamiyaw ko lang si Ford ga monitor siya subong sa Montara, Isabela. Jocelyn Songcomedia, salamat emang sa imo panumdom sa publiko. Halong Ogyon Bacolod. Maria Victoria Paridis ngo, good morning ma'am. Paring Turko Jongko, mayong aga priko oblantaan ay gani man pare, kadugay na nga hulat ko sa invitasyon mo makaon sa ulo sa ganding to ginbutangan sambag. Namuning sa usaw ni paring Turko Jongko, dugay na taway kitay. Elmer Piloriana, good morning, watching from Sipalay. Jocelyn Songcomedia, thank you. Sige, si Christine Andrade Baclado, sa Barangay Felisa, sila Christine Andrade Baclado. Salamat Si Bibi dira sa Barangay Dawis, Negros Oriental. Si Elmer Piloriana, Joval Trinidad, Noy Erwin Gonzales, gamonitor sa Maaw, Eduardo Florindo. Well said, siling niya ay Sir Nonoy, my mentor during high school days. Sir Nonoy, Florindo, dira sa Kanduninoy, Sir Nonoy, hindi mo madapasaway, sir. Athea Kim Iriman, good morning. Kay paring Jerry Chupoy Magbanwas sa Macau, China. Aksonat, monitor lang Ilmalusok, Polidario, and retired Major Paterno Turalba. Salamat gina. Sir Nonoy, thank you for sending 45 stars. Amo ning maestro ko sing unay, si Sir Nonoy Florindo. Isa man sa nag-augtas sa akon sa kuno sa high school ko, kay ti mahilig man sa kuan man mo ang paborito nga subject sing una yung vacant la. Ay madumduman ko ni si Tanining Soriano sing una nag-augtas sa amon. Maria Teresa Hofilinia, dira sa Our Lady of Lourdes, Our Lady of Lourdes High School Candoni. Isa kita sa mga produkto dira sa Our Lady of Lourdes High School sa Candoni. Vanny Proud, tama gina. Sige. Alex Montesa, gatamyaw man siya sa Phoenix, Arizona, kay Ma'am Kelly Jelly, Vanessa Mayo, sa Minnesota, kag tanan nga tropa, EFC, kudos, madamo nga salamat. Amo ni sila nagabulig actually sa mga pantry or community pantry nga ginahimo sa Action Radio. Good morning man kay Manong Efren Tan, kay Manong Tantoy dira. Good morning nung Tantoy. Gatamyaw sa kay tatay. Sa mga paryente namon sila Kastiliana, kadamo da, no? Halin sa Palier, ara na kadamo, no? Sa Tan, nga apelyido. Hindi galing niya paryente ni Kano Tan, no? Mga Tan sa Isabela mo na paryente namon. Hindi estito Kano Tan, dra si Isabela, mga paryente namon da mga Tan, no? Sila ni nung Tantoy Tan, gara sa Dar, na ang tao bala ni Kwan, ni Kagawad, kag ni Kapitan dira sa Robles, na si Manang Badid, muna mga paryente naton ina, na Palier, damo na, hindi ko na may isa, basta sa mother side ko, Di Mafilis, na mga paryente naton na, damo-damo da sa Kabakungan, no? Si Lucia Tan, sino na siya paring Roxano? Si Lucio Tan. Hindi ko na yung parinti, si Lucio Tan. Kamu yan, Kano Tan yung parinti anay, guro? No? Paring Rox Estrella Tan. Ayos, Now,
i-check talang karon ang mga opisyales sa probinsya. Kay today to ang bakuna mo. Bakunahan si Gov, may maupod dito si Mayor Istrao and iban pagid nga mga opisyales. Ti isa din nga mapabakuna si Mayor Bibing Zaiko, Sangkaban-Kalan, isa ni sang nalawagan ang ngalan na diho. Basi ko nagakadto na to sa kwan. Basi nagapadulong na to si Mayor Bibing Zaiko sa area sang Silay. Si Mayor Maylan ni Corby, may ara ka, manggilimutan. Basi may number ka ni Mayor Maymay, i-check ta kay isa man din nagwa ngalan na ginambal ni Dr. Ernil Tumimbang, ang Provincial Health Officer, nga mapabakuna today dira sa may area sang Silay Provincial Hospital. Ti amo na ang isa sa kang pamagi, agud maganyat mong tao, mga residente mo bla. Kaysa tuod lang hasta subong, bisan na nung explicar, like for example, in Bacolod, ginutilize na sang EOC ang barangay, ara ang Barangay Health Emergency Response Team. Tanan na lang, ara, nagabinuligay. Pero kabalo kang tao, kung wise lang sa makita nga halimbawa, nagapa-injection ang ila sining mga alkalde, ang ilang mga municipal officials, city officials, ay kung kaisa no nag-aalang-alang mas lablado hindi mo magpabakuna. Ti si Mayor Zaiko isa sang schedule nga ginlawag Dr. Ernel Tumimbang nga maupod kay Gov. And I understand Mayor Maymay Nicor mangilimutan isa man nga mag-participate today no sa sining patigayunon nga vaccination program for COVID-19 sa province iya mga kaksyon. Online sa hotline. Joining us this morning ang alkalde dira sa Banwasang La Castillana. Mayor, may Nicor mangilimutan. Mayor, good morning. Kumusta, Mayor? Good morning, Action Art. Good morning man sa tanan nga nagapamati. Salamat kisa time nagtawag ko sa imo kay isa balangalan mo na mention ni Dr. Ernel Tumimbang nga daw maupod sa ilan ni Gov no and the rest sang mga provincial officials nga bakunahan pero ang siling ni Gov last time ang gin-invite yati mga senior citizen si Mayor May hubin pa man iya pero maupod kagali sila Mayor today. Nang kagapon baliging kontak ko ni Dr. Tumimbang naging tikman ko advice sa doktor kag daw okay man nga ako mga vital signs but i-check pa man na tiki kadamo sang nagduwa bala nga magpa-bakuna, magpa-vaccine, kung hindi naman pagunahan, base kung ang i-prepare sa province para sa pumuluyo nang hindi man ang bala magamit. At the same time, to make them comfortable nga kami unang frontliners dapat mabakunahan. Kag isa pa is importante, gid man sa amon. It's because now we're the one nga nagatubang gid sa tao. Kay kung wala kami protection daw kabudlay gid, which is kadamo na sa mga chief executives nga nag-positive. So, para hindi ma-compromise ang LGU, at the same time, telling the people nga ang vaccine, protection with sa aton nga health. So, much better nga unahan namon kung pwede man lang, di ba? Yes. So, today, makadto ka dito na lang rekta sa Silay? Yes, kay dito ang venue. Okay, ang pag-roll out. No, dira sa inyo, white na municipal officials nga medyo ara na sa senior citizen, no? Wala. Si nanay, pero nang kung high risk ba lang iyang health condition, hindi man sila magbakuna. And then, correct. amo na natin, paswab ko lang si nanay. Pero almost na frontliners, BHERTs namon, ko gina-encourage ko gid kay maybe someday hindi ta ginamanigar dason tapos ginapa-waiver gid sila kung hindi sila kay basibla mabot ang chimpo nga i-check ko nang ilang history kung ang mga frontliners na bakunahan tapos ang nag-refuse
mabalik na iya sa LGU Gani? na wala sila na bakunahan. And then there is a mandate sa higher office na may pasunod kita kung sino ang bakunahan. Na there are some gani nga mga critics kambal nga angaw-naunahon gid ang mga politiko. No, it's not about politics, but it's about the public service. Wala nga kaming serbisyo, kami magatubang sa tao. Every day we cannot deny the fact na makatulog kami sa office, hindi kami pwede ka sa hindi. So, mas mayo man gani, nga ginimbitar kami nila ni Gov, even it's not time pa tani isamon and then I volunteer. It's because nati kabalo naman ka nga every day of my life ara ko sa field, hindi mo gid na siya manigar nga may mga tao ka masugata. Pero diri sila kasiliana status ng COVID, although it's last week mera kami nga doon nag-heighten ang isa ng kabarangay, but it was already contained. Wala naman siyang nagduga nga positive na case other than LSI nga nagpuli. I see. So anyway, mas mayo na subukin ang Castellana doon nag-drop kag nakudutay ng cases dira sa mong mayor, no? Yes, kay nang wala gidi kung bisa da kampante man ang pumuluyo and even our lower mga officials, mga ato mga frontliners, but sa subong it's because na naton ako ganing bilog ng pamilya, bilog ko nga upod sa akong nagpa-volunteer kami nga mapaswab just to know kung kami ara ka ba nga asymptomatic lang tapos ay kakabalo positive ka gali, so kadamo sa ginahalubilo mo maybe you're one of the carrier kamay lang kung hindi mo tumatapikan ang unhealthy people sa surroundings, pero kung may ara ganito ikaw yung balasulon daw man ba. I see. So tibot mo ko gani ngay nagambal kung ko wala mo action kadukang ko sa injection. Ay tuod. Sige lang apiyong lang mayor dason kuan lang hindi maging nasakit akadali sina do kinagat sang subay nga bal kay iban sina. Gani man, pero syempre ang harap ng preemption mo lang tublukan ka, di ba? Gani man, pero anyway, in the name of public service hindi guruti maobligar kagin sini mapatublok sini sang dagom Yes, so dapat gid nga mauna gid kami kay kapoy mag dugay-dugay swab, dugay-dugay swab, di ba? So I just want to tell the people nga hindi man tala pagibutan sa gobyerno. Mayroon akong kisa nga gusto ko lang i-clear. Sa swab, mapa-red cross gid kay amo ni ang result. Kung mag-negative na gani, wala na dayon. Parehas na siya. Ang punto is on how your body reacts sa bakuna or sa bulong or sa, di ba, sa sitwasyon naman ang conditions ng lawas mo isa na siya ka-factor mo even pa na nga mga bulong kung may allergic reaction ka gani hindi ka pagpatumaron. So sometimes amo nang gahatag doubt sa tao and then the news na ay sa India to nagkalamatay ng tao ang mga amo ni wala ta kabalo sang real score. So I think our government will not give us sang kompromiso nga tagaan sila kay for example kung matabo kag kalamatay at daw sila mga problema gobyerno man Japon. Gani man. I give doubts to the minds of those na lang kapin pa mayroon hindi interesado, mayroon man daw natamaran. Gusto ta lang itabot ang programa ng gobyerno, although sometimes diri sa Pilipinas kabalo ka naman nga nang hindi gid man ta amo na kamagaron even gani nga country ga suffer sang pandemic. How about diri sa Pilipinas hindi man gid ta amo na kamangaranon na nasyon hindi bala. Anyway, so kwan good luck sa inyo mayor and halong gina no kag sa mga pumuluyo nimo dira sa banwasang La Castellana. Salamat sa time nga ginhatag mo this morning, Mayor. Salamat kay Action Art. Good morning, good morning. Action Hotline. Ayos, ate, confirm si Mayor ma-interest niya ba si Maninoy Felix Campaniel pare Oliver siling yado kung mag-abot sa punto nga ako lista kag i-obligaron nga pabakuna. Bisan ka puson siya kung hindi siya mo hadlukan siya sang dagom. Ay, abo naka-isog si mo, Felix Campaniel, kadlukan ka sa dagom. Si Mayor may manggilimutan, ganun siling, ate ako, kulbaan mo ko sa dagom, pero mapabakuna ko. For the sake, pakita ta sa tao, kag bilang protection ba naton? Action Hotline.
abot ko sino pang iban nga magilintrato ha, kay ang gusto nga i-encourage ni Gob, actually nga maupod sa iya, ang pariho niya man, no, ang mga senior citizen, nga mga opisyales, mga government employees, agud nga ti okay na, no? Mayong ila sining sitwasyon. Oy, pagbalik ko karon basi may time pa ko nga gawon ko niyo kay may nag-contact na rin sa akon. Ga problema siya sa facility dira sa may area sang Handumanan. Damo ni siya pandala. May mga pictures na actually ho. Negative siya pag abalin sa Manila. Pag abot ni nag-positive, doon may mga question siya. And then, i-plus start na ni Blakaron kay para siya pasay-sayon. Ta kay, no kay kuno da, sa may area sang Handumanan. Aber, inakaroon na, tutukan sa pagpanumbalik. Sa inyo pala tuntunan, Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalapnag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radyo Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog ang Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radyo Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa Standard time, alas 9:15 na. Din siya action endorsement. Kay may paingagaw ko tawagan sa iya ko. Kay Ario, may reklamo, kag willing siya nga magpa-interview, no? Gusto talang pamatian maning iya concern kay ang iya di reklamo nga waay siya waay sa sa may area sang handumanan. Ipadala ko lang si imo action dorsa kay okay na siya bago ko lang siya nasugilanon. Sa facility siya actually gindala, no, alin sa Manila ambal niya ti subong ginapangita nila nga nga may ang kapigid nga naga-confirm nga indeed positive siya sa COVID, no? Para may baluan tani mapamatian taman ang sign niya bala kag kon in kaso karon ti at least makuan taman mapabati naman sa natungdan, no, sa natungdan nga mga agencies naton diri sa Bacolod
ang iyaman nga reklamo, no, kon para at least klaro, kwintas klaras lang mabatian sa taga EOC, kag kung may dapat taladlungon dira, at least matadlong, no? Amo nang tinutuyo tama lang diri kay siling daw kay way labot sang ginareklamo yan nga kwan sa facilities dio. Ang ginapangita niya nga positive positive abing kwan nga result sang iya RT-PCR test o swab test, ang ginapangita nila nga ang kwan daw hindi ko numayad ang pagplastada sa facilities. Pamatian ta niya. Amo ba lang tinutuyo naton mabatian ng ila sining mga concern mo ari sa aton nga linya. Online sa hotline. Ikuhaan ta siya na clearance, no, kung okay lang nga lawagon tangalan niya, pero ari diri may ari kita ginatag sang nagpangayo bulig direkta sa akon. Ma'am, good morning, si Action Art sa Action Radio Bacolod. Live ta subong sa Action na hotline. Yes, sir. Good morning. Ma'am, okay lang lawagon ko lang ngalan mo? Wala, ma'am, siguro, sir, problema. Sige. Ma'am Eunice, no? Ma'am Eunice, ano ganing kompleto naton nga name? Eunice Ocasla. Eunice Ocasla. Ma'am, ano tong imo concern nga luyag mo gin mapabati man kag subong ang imo ginpadangat diri sa Action Radio nga number 1 nag-positive ka, number 2 dira sa facilities. Tell us na ano ang background siya ni ma'am? Yes, sir. Inang kagina bala, sir, kay makuha kami sang amon nga food sa morning. Inang amon bala nga food, sir, ginbutang bala sa isa ka table. Tapos, ang beside sina, daw kahigko, mayo, bala, sir, may mga dupla, may mga inang may silhig nga lang sa salog. Actually, gin-video ko na sa, sir. Pero amo na gani nga siling ko ma-contaminated ang amon niya nga kaunon, sir. Siling ko do hindi man i-instead nga nami amon nga health or wala man kami sa nabatyagan. Pero ang katinlo tani pala, sir, at saka tikahigto pala, sir, tan-awon kalaing nga namon kwaon amon pagkaon. Tapos pila na to ayan ka oras wala man kami ginambalan nga ara na inyo pagkaon. Tapos ni ara na da siling ko pila na naka-oras. Tapos ara sa tupad ang mga kahigko. Kahigko, Oo. So, do amo na ginareklamo niyo nga dito ginbutang nga daw ginpreparar ang sanitation, no? Meaning higko yung nabutangan lapit sa pagkaon niyo. Oo, amo na, sir. Ang akon bala, sir, nga siling ko request ko nga siling ko halin kuya sa Manila, tapos pagka abot ko, sir, ako lang man isa sa balay. Ano ko na sa, sir, nga siling ko namangkot ko kung sino upod ko dire sa facilities, kaya siling ko mas prefer ko pa nga sa balay na lang ko i-quarantine kay may sarili ko ya nga kag tinlo kaya kag makakaon ko sa maayo kag ina ba lang nakarest ka. So siling ko wag kay kundi rin, do hindi mo bala, sir, maano na instead nga wala ka sakit ba daw diri mo pa makuha ang sakit nga. Oo. So bali sa ang quarantine facilities yun na dala na sa may kwan sa eskwelahan. Oo, sa handumanan, sir. I see. Sige lang kay padangat ni sa concern no nga inang imo problema da kag para matadlong na da kay base tuod way nikbalo yung mga authorities sa kun mga mataas nga mga opisyal nga way galingin na tinluan o kung na-preparar mayo which is a valid complaint, no? Number 2, ano tong imo gina concern, ma'am, nga until now way ka nakabaton siling mo sang kopya sang positive result? Sir. Oo, bago lang gid ko na naog kay siling ko, sir. Gapangayo ang husband ko sang copy nga kahit picturean lang para ma-send ko sa iya nga naging ko to sa balay na positive ko. Siling niya kag isend sa akon kay parehas man na bala, sir, sang warrant of arrest nga kung wala ka paper nga ipakita nga hindi ka ma-arrest, tabi.
Aha. So ang sa akon, ang sa ano ko, siling ko, ginapangita ko lang diin ang amon nga result. Di wala Okay. man sila sa ibakita kay inang ato pa ko no sa Laboratory. City Health, sa City Health. City Health, Or okay. Oo, tapos dito ko no i-forward sa barangay. Siling ko nga barangay ang una kay kami ang tagiya sina. Mhm. Diba kami dapat ang una sina. Pero ang nagtawag sa imo, informing nga nag-positive ka, laboratory o kun ang City Health? Ang naka-ano man to sila, sir, naka-uniform sang pulis. Ang nagpabalo sa imo? Oo. I see. Laging. Okay. So, pag-inform sa imo, on that day or the next day kapag in-pull out sa balay mo? On that day, isang gabi, sir, din kuha ko nila alas 10 na. Nakatulog na ko gani. Sir, amo na nga nasiling ko, pwede, buwas na lang kay gabi naman Okay. na nakatulog na ko. Siling niya, hindi pwede mamara na ang ambulance ko nung masugat. Aha. Siling niya, if makaprepare ka naman siguro. Tapos, amo na, singkuti, wala man ka mo sang ginapakita sa akon nga positive ko. Siling masunod lang ko, masunod lang ko kuno sa protocol, sir. Kay siling amo na. Okay. Wala ko choice, nag-upod ko. Ate, sige. Actually, ako lang man sa balay. Aha. Kay wala man ko upod. So, siling ko, tani, sir, dire na lang ko. Aha. Kay, para at least, masunod, magsa-protocol kag yung quarantine. Aha. Kay siling ko, abot ko, di amo ni kali ang sitwasyon. Mas ano pala, sir, kag do hindi, gitya pala, nimo nga peace of mind, wala ka peace of mind, kay nga, amo nga facilities, yung ginbutangan, okay lang sa may room. Pero ang nila pala, sir, nga, siling... Pinapreparaan sa pagkaon. Okay? Oo, ang pagkaon nila, wala kami diri maanuhan init, 8:30 na, wala man kami isang maanuhan nga init, nga makapangapi kami. Aha. Ate, sige. At least may idea na ko, ipadangat talang ni sa mga authorities, no? Para nga matadlong na da, kang maplastar man itong imo concern nga itong copy, para nga officially mabalaan tagid kon bala ara na sa City Health o kundi ini, kaya mo nang luyag mo gid makita subong. Kagang mga tao, di sir, amo man ang ginakon na wala ko na sila kakita. Ti ako yaing nga tiling ko, inapangayo ang itang bana ko. Ti, amon pati ang CR pala, sir, gadanaw. Ti, paano na kami nga makapaligo? Kumon ang CR. Ti, ang pag magsulod ka, hindi ka makakuan kay basa ang tubig ka. Awas. Kapundo. Oo. I see. Ikalain bala sa raw. Gani man, gani. Sige, anyway, na-noted naman na namon ang imo concern, i-try namon gini within today nga maaktuhan ni kag mapalabot no sa proper concern, no, para nga at least maplastar ni no maaktuhan Manila. On that note, ma'am, salamat gid Ma'am Eunice sa imo sini nga time ginatag diri sa Action Radio Bacolod kag pagsalig mo ginatag. Okay, sir. Thank you so much. Sige, halong-halong. Salamat. Okay. I-check ta lang ni Corona kay atensyon dira sinuon na daang nagakuan ba nagawiyat dira sa may handumanan abi kuanon tani ipalabot tani kay Ma'am M karon or anybody from the EOC kag sa quarantine center no nga team which gina pamunuan ini ni Councilor Inisito Nobero. Councilor, no, may mga reklamo sila to kay duway na plaster insakto sa bahin sang facilities nga ginabutangan sa nagapositive balati siling nga ang problema namon di subong kay ginaplastaran sang malapit sa pagkaon kay go which is also a valid reason no nga ti pagkaon na given pagkaon ang ginaprepara nyo na kwaon sa mga gina-quarantine tada no kay isolation facility ni siya naging pangimos-imos yung maging plastar sa gusto kay ti health concern man ni ayhan no ti basiway kabalo ni mga opisyalis ta di city ho o taga barangay Anuman nanda abi ang mga opisyalis na i-check naman ang facilities ta
ang taga City Health ipalabutan ni karon na restasyon kay Ma'am Eunice nga ang imo concern ipadangat ini sa Action Radio Bacolod kag may baluan mong update karon sa udto. Way tagaling tiyempo diri sa aton sini nga pagpangalaga ng akong lang reminder sa aton magka-Action Director Alfred Spio. Aksyon at Tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,